Mathiko ole Muyaa uria waturaga ari muikiriri giti wa kanju ya Kajiado marehete hamwe atongoria ngurani a kibũrũri, aruti a wira hamwe na atongoria a rũrĩrĩ rwa ukabi. It's time for greatness. President Uhuru Kenyatta akiyukia kamweke gaka gutariria wendo wake wa kiama kiria kiamukinyirie thingira-ini wa iregi mwaka-ini wa 2017 kia Jubilee. Najua mimi ni mtoto wa Jubilee na nafurahia chama changu na najivunia chama changu, lakini nikasema mimi pia ni Mkenya na hata zaidi ya chama changu najivunia nchi yangu na wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga mwaka muthiru nicio aingi makoretwo makiuga icangĩire kuharagana gwa kiama kia Jubilee, indi President arauga ona ngeithi icio ni cia bata na lazima tufanye lolote tuwezavyo kuhakikisha ya kwamba tumelete jamii zetu zote pamoja. Ndipo mkaona mimi nikasema, jameni, hata kama tumeshindana na Raila, mimi niko tayari kukaa na yeye kwa ajili ya maisha ya wananchi. Kuuma hindi ya ngeithi icio, President akirire kicigie kiama na watongoria ngũrani kiama-ini kiu makianjĩrĩria gũkanĩrĩra, amwe ao makihugurira munini wa President William Ruto mugongo ona ari munini wa mutongoria wa kiama kiu, na kiama gikioneka gwatuka icunjĩ-inĩ igĩrĩ cia kieleweke na tangatanga, ikundi icio igĩtana mirura kinyagia mũingĩ-inĩ. Uchaguzi unakuja unaenda, lakini sisi binadamu, jameni, wananchi wa Jamhuri yetu ya Kenya, hakuna pahali tutaenda. And my prayer today to all my brothers and sisters, njooni jameni, tushikane, tujenge taifa letu, tuwe na amani. Githurano kinini gia gicigo kia ubunge gia Kibra, President arakoretwo akirite na ona muhuraniri wa giturwa kiu na kiama kia Jubilee McDonald Mariga akoneka tara atindikiririo ni munini wa President William Ruto. Uhuru akirikana ndarenda guthoga ngeithi o nginya riria onekirie kihumba Mariga matonyo ma kiama kiu. Atongoria angi aria mauma na President igongona-ini riu ria ole Muyaa nimo mutugiritie ta mutongoria urerutĩire. Ole Muyaa alikuwa rafiki yangu sana. He was a gifted person. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.